إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Allah tabarak wa taalar cúkur, ocimana meherbani, onora beggúne añálla dua goijjó de óibo. Alhamdulillah, biyaram, alhamdulillah, aram lager, bála lager. Samne yó ze honó uggúa manúic biyaram óiye de óile íballá dua gorí faribálla Allah añára beggúnore toufik douk. Allah añárar duare kobul gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre añí uggúa onorar hañsé Arabir mazé hotá hoiyé de yar nosíhat goijjé de uggúa bidiyo foóñsaiya. E bidiyo ibár mazé uggúa hádis ainné, hádis óilde hozorot rewayat gorí óilde Abu Huraira roziyallahu anhu. Hádis íba ki? ما من ميت يموت إلا ندم. Hóde ze honó uggúa manúic, ze honó uggúa maiyafua morotfua moronor baade إلا ندم, íba ki óibo? Córmida óibo, nizore nize córmida óibo hoódde. Moronor baade fottíek manúic afsús goríbo de, perecanit fori zaibogói, afsúsor mazé fori zaibogói hoódde. Toh sáhaba ókkole sual gorédde, "Ya Rasulallah, kiyólla foribó de?" Toi en hoiyórar baade hoódde manúic dui kisím, ek kisím óilde muhsin, ar kisím óilde gaire muhsin. Muhsin hoódde zará Allar ebadot goijjé, Allah mana goijjé de kintu baiccé, íba óilde muhsin, bála manúic. Te tóile híba kiyólla afsús goríbo de? Hoódde íba afsús goríbo de, "Ó Allah, añí Kuran mane ek dinor mazé fañs fistá ken, fañs fistá ma, fañs fistá ken foittám, ek dinor mazé añí Kuran ek fara, ek fara ken no foillám." En hoiyóre córmida óibo, afsús goríbo. Añí Allah, añí mace mace bana ruza tinnán ken dóittám, ar 10 10 ken dóittám mace mace ruza. En hoiyóre afsús goríbo, perecani goríbo. Añí Allah, añí bana sódka, bana 5000 tiañ ken goillám sódka, añí 50000 ken no goillám sódka. En hoiyóre perecani goríbo, afsús goríbo. Allah, añí nomás, nofol nomás, fañs niyot 10 rakát ken foillám, 20 niyot 20 rakát, 20 niyot 40 rakát ken no foillám. En hoiyóre ki goríbo? Afsús goríbo. Mane bála amol yattún aró bec ken no goillám. Bála amol zaá gorí aiccí añí duniyattún, yattún aró bec gorí ken no ailám, en hoiyóre afsús ar perecani goríbo, en hoódde. Ei hísafe añí onorattú afsús gorá no fore fán. Moronor baade hás gorí moribar age age beci beci toiyari gorí faribálla ahérator. Ahérator toiyari, nomás, ruza, sódka, zakat, takot asé de óile hoj, iínore beci beci gorí faribálla Allah onorare toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Hiyar fore íbaye hoódde, hoódde ar uggúa manúic zibáye beci afsús goríbo, perecanit mazé fori zaibogói, hósarar mazé, borbadir mazé fori zaibogói, íba óilde uba zibáye duniyar mazé Allar forozore ada no goré, Allar ziínore háram hoiyé, kintu no basé, hé manúiccúa beci afsúsor mazé fori zaibogói. Atfaniya, íba óilde sóhi hádis. Toi hiyar fore céke hoódde, ó iman ainné de bonda bondi ól, tuáñra nek amol beci beci goró, bála ham beci beci goró, sódka zakat beci beci goró, nomás dua beci beci foró, ebadot beci beci goró, háram hamottú beci beci basó. Hoódde kiyá hoi faro ni? Hoódde tuáñra honókiye no zano de hotágan, hoódde acanok tuáñr mout ait fare. Acanok ma tuáñr mout ait fare, en no tuñí mout óite tuáñr duniyattú zaite goi hámaka tuáñttún 70 bosór, 80 bosór umur ówa foribó, en zoruri no. Acanok mazé mout aiyóre tuñí 30 bosór, 40 bosór, 35 bosór to morit faro. Hétolla acanok mout aigiyói de óile, tui ahérator toiyari gorá sára giyói de óile, tui ahérator mazé borbadir mazé fori zaiba goi. Hé hísafe ziyán tuáñr háyat asé, اغتنم عمرك, tuñí tuáñr umorore ki goró, gonimot buzó. Tuáñr Allah ziyán háyat diyé, háyat yíanor mazé tui beci beci Allar ebadot goró, Allah zintú basito hoiyé intú basó, sódka zakat beci beci goró, dan sódka gorib gurubare beci beci goró, mosjid modarasat goró, nomás dua bicí bicí foró, ruza bicí bicí rakó, Kuran bicí bicí telawot goró. Hóde kiyá, hotúnor mazé acanok tuáñr mout aái zagói, honó hísab nái. Añára dekír, acanok mazé ki ói, manúic ókkol entekal ói zargói de. Hé honnúa súre niyillí, hóde górot zaiyóre boiccé de bóle, dor mazé dhúli fori giyé gói. Hóde raitta neittí de bóle, nerar mazé fózor tomma saádde nizor cúhar mora, ere nizor bou entekal ói giyé gói. Endilla wakiya ókkol ódde asé. Hé hísabe hotúnor mazé har mout aiyé honó hísab nái. Hé hísabe mout hotúnor mazé aibó yíanor hísab nái hísabe, aññí bála amol sámne goijjúm deri, ehón hotte gorír, sodka zakat sámne goijjúm, nomás sámne foijjúm, ruza sámne rakíyum, hóraf hamottú sámne basiyúm deri, aijjó juan hal asé, hoóñtte basir, hoóñtte bála ham gorír, hoóñtte buraittú basir, en hoiyóre cóitanor dúkar mazé nofoijjó. Acanok tuáñr mout hotúnot aái zagói honó hísab nái. Tuáñr mout zodi acanok mazé aiyé de óile, betoiyari mazé tuáñr mout aiyé de óile, 30 bosór, 35 bosór, 40 bosóror mazé, 50 bosóror mazé tuáñr mout aiyé de óile, tuñí zodi toiyari yó no goró de óile ahérotor, tuáñttú moronor baade córmida ówa foribó, Allar sámne perecani uthá foribó, hósarar mazé fori zaiba gói yián hoódde. Hé hísabe Allah aññí onoráre hás gorí hádis ibáre fúniyóre, hás gorí kiyamot moronor baade murda ókkol córmidar mazé fori zaibo gói, borbadir mazé fori zaibo gói hoódde, ére córmidar de borbadir mazé noforibállai. Ziyán Allah añáráre ehón ehón háyat diyé, rati dine 24 gónta dóri fottín lot fair, iínoré bicí bicí kodor gorí, nek amol bicí bicí gorí, hóraf amolottú bicí bicí basiyóre, Allaré razi gorí duniyaittú zait faribálla Allah aññí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Allar hañsé zaiyóre córmida ówa noforibálla, nek amoloré bicí bicí gorí faribálla Allah aññí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.